Beta mo pi maeng dia sudah di sana. Iya, pulang sudah. Habis masuk lah, pulang sudah. Are, makan. Jang pulang lupa bilang. Om siapa kan? Om Iksan. Tanya. Sekarang? Ya. Udah gampang. Kasih ambil. Itu alasan banyak sih. Tar tau kata apa sakit. Jadi pemain tuh. Jadi pemain tuh bagus. Iya, pemain tuh jang cengeng kalo main bulu tangkis. Tau. Seng tau. Itu barapa lah? Tujuh. Itu angka berapa? 17 ya? 17 ya? Barang wasit seng kasi poin di sebelah. Wasit seng kasi poin di sebelah. Maksudnya kan seng pernah poin jadi seng. Yang apa, eh? Kalo orang smes-smes seng bisa mati, stenga mati manang itu. To? Memang takut, habis ini cok, cok. Ya, maksudnya kalo lawan smes lah, to? Seng bisa mati berarti itu stenga mati. Karena seng ada senjata. Iya, senjata andalan, seng ada. Dino di mana, Dino? Apa? Dino sapa? Dino sapa? Seng maeng lai? Dino. Dino, Dino yang kelas. Ada maeng. Maeng? Frustrasi. Dino. Kemarin, tapi kayak main, dia bilang gitu. Seng maeng bagimana, maeng? Mau jam 11. Tahanan kuat. Balas dulu, Kak. Balas. Ini makan dulu. Makan dulu. Balas apa? Hah? Apa? Bos. Bos yang mancis. Hah? Atas tuh bagaimana? Kagak ada bos. Iya. Ya lah, mati kamu sih. Pasti mati sudah, beta su fitness, beta tembak, raket putus. Posisi permainan tadi. Posisi beta permainan tadi. Beta tembak kapala-kapala mo pisah. Itu satu aku lihat. Terakhir-terakhir masih ambil gol, eh. Dia bilang begini tadi. Katong kalo pondasi kan bagus, seng goyang to. Jor lai, jang harga diri. Fitness sudah kosong tanpa fitness. Weh, sapa yang dekat? Ya, bagitu aja, tambah lai. Mando sampe bataria, seng tambus-tambus. Jadi habis ini, kau suruh baik. Oh, Rian, Rian. Siapa Rian ni, siapa? Sini. Sini, aku sadiki. Aku sadiki. Manis, Bos. Hah? Tambah susu, Bos. Masa? Manis. Satu kaleng dulu. Seng manis, pi ambe susu satu kaleng dulu. Di situ ya, nak suruh dong kas bocor akang. Sudah, kamu makan mie saja. Ini manis dapat di mie saja. Oh, iya, iya, iya. Makan aja kurang manis. Kita heran lai. Barang ini seng manis. Kita mana tahu. Manis bagaimana nih, dia? Saya suruh siapa, Pak? Saya mau bicara itu akang tamasuk di situ. Kalau mau orang bilang kata. Ya, Mas, ai. Ya Allah, pasien baru datang sana, ini. Kata bagitu, istirahat sadiki dulu. Bos, pakai apa? Masih ada ganti. Baru penggantinya. Bilang dia, beta su sewa pemain. Masuk ruangan bahaya. Balong main. Beta balong main. Mas Edi tadi turun bola kan? Iya. Turun bola, iya. Iya, dia kan waktu set kan dia su hafal, pasti kasi di situ. Kalo beta kan su hafal dia pung gaya. Ya. Mongol, 2 lawan 1. Iyo, Henry kaluar, Henry. Manis. Arya. Ini gandengan pertama, gandengan kedua. Beta su tersingkir, beta berapa? Kurang jauh, kurang jauh ke belakang. Awas, baca, kan? Masih baca, ya. Oh, sentralnya kuning, loh. Masih su baca, sentralnya kuning. Dari jam 8. Iyo. Tapi seng papa. Ada gandengan, ada gandengan. Kalo beta gandengan itu barang-barang itu. Tapi sengo. Tadi saya beta langkah ya. Nah, enak. Iya, aerobik. Iya, dua. Iya. Gilo. Gilo.